عليه وسلم شديد الحياء والتواضع، يخصف نعله ويرفع ثوبه، يحلم السرية، ويحب الفقراء والمساكين ويجلس معهم استطاع ولا يهجو فقيرا أو وشوا. Naengka matoro Nabitta sallallahu alaihi wasallam to matanre siri nennia maraja pakkatuna ale. Alena matojjai sendalana, alena mato teppangi pakeanna, alena mato perrai susuna bembe'na mennanro, alena mato tettengi wini sebbolana. ويحب الفقراء والمساكين ويجلس معهم ويعود مرضاهم ويشيع جنائزهم ولا يحقر فقيرا أرضا ورفقا وشوا. Napoji matoi Nabitta sallallahu alaihi wasallam fakkere miskingnge nennia tudang matoi sibawa mennanro nennia nasiare matoi tau malasana nennia napatabbawa muto.